Какде хьвадизе бажанани дида, гьанже Рамазан моцӀалъго гъоб гӀащтӀиги кьабун къотӀизабичӀого, гьагъаб цогидал моцӀазги, иншааллагь, цогидал Рамазан моцӀ тӀаде щвезегӀан гъоб какада тӀадчӀей гьабила. Гьелцинги дов аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, машгьураб хӀадис буго, кинаниги гӀалимзабацаги имамзабацаги бицунеб: «لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا أن تكون السنة كلها رمضان». Жиндир умматалда лъалеб букӀарабанилан абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалда жаниб бугеб жо. ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀмуги, ТӀадегӀанав Аллагь гурхӀиги, Аллагьас нилъер гьабулеб гӀибадат-тӀагӀат къабул гьабиги, цинги щибаб нилъеца кьолеблъун бугеб садакъа-хайратги БетӀергьан Аллагьас цогидал моцӀаз, мисалалъе, нилъеца суннат, гьаб Рамазан моцӀалъ нилъер фарз гӀадин БетӀергьан Аллагьас къабул гьабулеблъиги, гьеб кинабниги жо нилъеца хӀисаб-суалги гьабун, нилъеда лъазе ккола, хириял диналъул вацал, гьаб хирияб моцӀ рахӀматалъул моцӀ букӀин. Гьелъ абулеб буго аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир умматалда лъалеб букӀарабани Рамазан моцӀалда жаниб бугеб жо, гьезда тӀубараб сонго Рамазан моцӀ букӀарабанилан абун ракӀалде ккезе букӀанилан. Гьелъ жакъа нилъеда лъангутӀи буго, жакъа нилъ божунгутӀи буго инсан, жакъа божул гьечӀо жинда берда бихьараб жоялда гуронани. Дуе кири букӀин бугин абураб жоялда цӀакъ захӀматго гурони нилъ божул гьечӀо. Аллагьас абулечӀищха, щив чи вугони жинца кӀал ккун, хӀакълъунги гьеб кӀалалъухъ жаза метер къиямасеб къоялъ жинцаго гьабизе бугила. Ай, бокьараб гӀамал инсанас щиб гьабураб, цӀалараб Къуръан букӀа, садакъа-хайрат букӀа, кьураб закагӀат-сахӀ букӀа, гьелъухъ хасал кираби руго БетӀергьан Аллагьас нилъее кьолел. Ва амма БетӀергьан Аллагьас абуна: «الصوم لي وأنا أجزي به». КӀал жиндир бугилан абуна ТӀадегӀанав Аллагьас, жинца метер къиямасеб къоялъ жинда гурун лъалареб хӀалалъ жаза гьабизе буго, ай кири кьезе бугила жиндир лагъасейилан абун. Гьанже ифтаралги рукӀунелъул, хириял диналъул вацал, цо кӀиго бакӀал буго нужер, внимание абулха гӀурус мацӀалда, нужер бер балагьи цӀикӀкӀун гьабизе кколеб бакӀал, щай ифтаразда нилъ гӀемер рукӀунел чагӀи ругелъул, ифтарал гуриги нилъер щивав, цинги хъизан-лъималгун цадахъ рокъор гӀодор чӀола, ай цо столалда нахъ, цинги гьеб столалда нахъ гӀодор чӀараб мехалъ ва гьединго ифтаразда гӀодор чӀараб мехалъ, рихьула нилъер лъимал, лъималазул лъимал, гьел гурелги кӀудиял чагӀи рихьараб мехалъ, кутакалда цо ракӀалда нус кьабураб гӀадинаб, гьединаб цо захӀмалъи букӀунеб буго нилъер гӀалимзабазе, гьев кӀудияв херав чи жив кваналеб мехалъ, квегӀаб квералдалъун кваналев вихьараб мехалъ. КвегӀаб квералдалъун. Жакъа нилъ гьитӀинабго къоялдаса нахъе нилъер умумуца, улбуца нилъ гӀезаруна, квегӀаб квералъ нилъ кванал ругонаниги, яги квегӀаб квер нилъеца квералда ва квеналда тӀад бегьул бихьараб мехалъ, дахӀал квачӀаялъ кванайин абулароанищ нилъеде? ДахӀал квачӀаялъ кванайилан. Ай, яги гьеб кваранаб квералъ кванайилан абун цо дал чӀахӀиязде. Жакъа, хириял диналъул вацал, гьединаб гьитӀинабго къоялдаса нахъе нилъее тарбия кьолел умумуца, улбуца, кӀудиял гӀараб мехалъ жодор лъималазе, лъималазул лъималазе тарбия кьезе кколеб бакӀалда, лъималазул лъималазеги яги жодорго лъималазде абизе кколеб мехалъ, квегӀаб квералъ кванаги, квараналъ кванайилан абун, жалго кваналеб рихьараб мехалъ, цо дагьаб захӀмалъизе бачӀунеб буго, хириял диналъул вацал. Гьелцингиги нилъеда лъазе ккола аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьабураб къагӀидалъ, аварагас абураб къагӀидалъ нилъеца гьеб квеналдасан байбихьун абунаниги, гьеб къагӀидалъ нилъеца гьеб гьабизе кколеблъи. Щайгурелъул авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана кидаго жинца кваранаб рахъал жинца хӀалтӀизабулеб. КвегӀаб рахъал киданиги жинца гьеб квералде ва квеналде тӀад яги бегьулареб, яги лукъма жинца киданиги кӀалдилъ гьечӀев чи вуго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасе бокьизеги бокьулаанила кваранаб хӀалтӀизабизе киси-кибего, кьолеб мехалъги, босулеб мехалъги, цингиги кванилъиги ва гьединго лъим гьекъолеб мехалъги щибаб хӀалалъулъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кваранаб рахъал хӀалтӀизабулаанила. Гьанже Къуръаналда жаниб ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله». Дуца абейила, авараг абун, хитӀаб абун, нилъер аварагасда абулеб буго, хириял диналъул вацал. Нужее ТӀадегӀанав Аллагь вокьулев ватанани, нуж аварагасда нахъ, ай, дуда нахърилълъайилан абун. Нилъее, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагь вокьулев ватана, нилъ аварагасда нахърилълъин ккола. Аварагасда нахъ нилъ кин рилълъунел? Нилъеца аварагас абураб, яги аварагас амру гьабураб жо, яги аварагас жинцаго гьабулеб букӀараб жо гьабулеб гьечӀонани. Кин нилъее аварагги вокьизе рес букӀунеб, кин нилъее ТӀадегӀанав Аллагьги вокьизе рес букӀунеб? Гьелцингиги нилъее авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вокьизе кканани, нилъ рукӀине ккола, хириял диналъул вацал, аварагас абураб, аварагас гьабулеб букӀараб къагӀида гьеб гӀамалалда тӀадчӀи гьабулел. Гьебго нилъеца бищун, цингиги аварагасул сунна чӀаго гьечӀищ гьеб нилъ кваранаб квералдалъун кваналеб мехалъ кванай. Чанги гъов кӀудияв чиясул суал букӀун, гьаб квегӀаб квер сундуе кьун бугеб жойилха? КвегӀаб квер буго кваранаб квералъе кумек гьабизе. Мисалалъе босун, босана кваранаб квералъ чед, гъоб бекизе кӀолеб гьечӀонари кваранаб квералда, цо квералъ бекизеги бегьулареб мехалъ, гьаб квералъ ккуна, квараналъ бекана. Гьединаб къагӀидалъ гъолъие кумек гьабизе бугеб жо. Гьеб гуребги, хириял диналъул вацал, цинги гьеб кинабниги рахъалха кьолеб, босулеб, цинги гьеб кинабниги рахъалъ нилъеца кваранаб рахъал, ай кваранаб квер хӀалтӀизабизе ккей. Доб тӀавафул вадагӀ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀаджатул вадагӀалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀажги лъугӀун, аварагасул бетӀер кӀвалеб мехалъ, дов хӀалакъас, ай бетӀер кӀвалевлъун вугев чияс аварагас абула, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосде: «Дуца кваранаб рахъалдасан байбихьила, гьаб бетӀер кӀваялъулгицин кваранаб рахъалдасан байбихьун, квегӀаб хадуб тун». Гьединаб къагӀидалъ байбихьизе ккола, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, сунна чӀаго гьабун, жакъа нилъ бусурбабазеги. Гьединго нилъеда лъала, хириял диналъул вацал, нилъ руго цӀикӀкӀарасел. Цо-цояца рокъобги гьабила, кӀудиял чагӀи, хасго кӀудиял чагӀаца яги кӀван, яги куцун, рас нилъ уна цӀикӀкӀарасел парикмахерскиялда, яги нилъер росулъ вукӀуна чи, гьеб бетӀер куцизе яги бетӀер кӀвазе лъалев, нилъ гъосухъе уна. Гьанже мисалалъе босун, нилъ цӀикӀкӀарасел парикмахерскиялда унеб бакӀалда, гъов парикмахерас байбихьулеб бугонани квегӀаб рахъалдасан я кӀвазе, я куцизе, нилъеца гъосде абила: «Я хӀурматияв, нилъ бусурбаби руго. Щай дуца гьеб байбихьилареб кваранаб рахъалдасан яги куцизе, яги кӀвазилан?» абун. Гьеб буго нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сунна. Жакъа хал гьабе, гьев парикмахерасухъе вачӀунев вугонани къода жанив 10-ялдаса 20 гӀанасев чи, ай 10 яги 20 гӀанасев чи, лъагӀелалда жанив гьев парикмахерас бетӀер яги кӀвалеб яги куцулеб буго 700-ялдаса 7000-де щвезегӀан чиясул. ЛъагӀелалда жанив. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, жакъа гьев 700 гӀанасев чиясул бетӀер жинца ниятги гьабун, кваранаб рахъалдасан байбихьун, гьеб аварагасул сунна чӀагоги гьабун, гьагъадинаб къагӀидаялъ жинца гьеб кваранаб рахъалдасан байбихьун гьабунани, гьев чи гьечӀищ, хириял диналъул вацал, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, сунна жинца чӀаго гьабуравлъун вугев чи. Жакъа цӀикӀкӀарасеб жодор хӀалтӀи букӀунеллъун ругел гӀадамал, гьеб кваранаб квералдалъун гьел чагӀи руго, гьаб цинги гӀарац кьолел, босулеллъун ругел чагӀи. Цо кӀудиял супермаркеталда хӀалтӀулел, цинги гъоз гъоб гӀарац босула ва гьединго сдача кьола. Гьеб кьолеб мехалъги квегӀалъ босичӀого, квараналъ босун, квараналъ кьун, гьединаб къагӀидалъ гьабизе хирияб буго. Гьединго бокьараб жоха нилъеца цо гъадаро кьолеб бугонаниги ва гьединго гъоб ручка кьолеб бугонаниги, листок кьолеб бугонаниги, тӀамач жо, кинабниги жо хӀалтӀизабила кваранаб квералдалъун. Гьединго, хириял диналъул вацал, цо къоялъ авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас гьекъолеб цо лъим яги сок, гӀасир абун цо жо букӀун буго, именно щиб гьекъолеб бугеб гъоба хъвалеб гьечӀо, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цо жо гьекъон хадуб, аварагасул кидаго гӀадат букӀанила жинда салат-салам лъеяв, кваранаб рахъалдухъун вугев, лъун вугев чиясухъе гъоб жинца гьекъараб тӀокӀлъараб жо жинца кьолеб. Цо къоялъ гъодин гьекъараб заманалъ Ибну ГӀаббас ватун вуго аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, кваранаб рахъалда. Ибну ГӀаббас жиндир 6 яги 7 сон бугевлъун вугев чи, ай валад абулев вуго, гьитӀинавлъун вугев вас абун. 6 сон барав. КвегӀаб рахъалда вукӀун вуго чӀахӀиял асхӀабзаби, Абу Бакр асхӀаб гӀадав ва гьединго ГӀумар асхӀаб гӀадав. Гъол квегӀаб рахъалда, гьав Ибну ГӀаббас вукӀун вуго кваранаб рахъалда. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъоб гьекъезги гьекъон, кваранаб рахъалдехунги вуссун, Ибну ГӀаббасида, гъов гьитӀинав васасда абулеб буго: «Дур изну батанила жинца гьал кӀудиязухъе, чӀахӀиял Абу Бакр асхӀабасухъеги яги ГӀумар асхӀабасухъе, гьазухъе кьелищила гьаб гьекъараб тӀокӀлъараблъун бугеб, цинги жинца гьекъараб жолин», – абун. Ибну ГӀаббасил, гьитӀинав васасул рагӀабазул нужеца хал гьабе, пикру гьабе, хириял диналъул вацал: «Я Бичасул аварагила, дуца гьекъон хутӀараб тӀокӀлъараб жо жинца цогидав чиясе кьеларилан», – абун. Гьебмехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гъосухъги вуссун, жиндирго гӀадатияб къагӀидалъ хутӀараб гьагъаб жинца гьекъараб жо гъосие кьол, гъос гъобги гьекъол. Гьелцинги гьаб бакӀалдаса нилъерги бичӀчӀине кколеб жо, хириял диналъул вацал, статус абун. Мисалалъе босун, кӀудиял чӀахӀиял чагӀи ругонаниги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннат тӀубан нилъее кьезе лъикӀаб буго кваранаб рахъалдехун вугев чияс. Кваранаб рахъалдехун вугев чияс. Гьелцингиги гьединаб къагӀида нилъеца гьабунани, гьеб жо нилъер статус гӀодобегӀан гьабиги кколаро. Ва гьединго нилъ гьаб цивилизациялдаса цо рикӀкӀадал чагӀилан абун гьебги кколаро. Гьелцинги гьелъул гӀаксалда нилъ ккола, хириял диналъул вацал, аварагасул суннаги чӀаго гьабураб, ТӀадегӀанав Аллагьасде жал гӀагарлъизеги гӀагарлъараб сундалъун, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, суннаги чӀаго гьабун, аварагги вокьун. Щай? Доб Къуръаналъул аят нилъеца ракӀалдеги щвезабун, нужее Аллагь вокьулев ватани нуж аварагасда нахърилълъайилан абун. Цо къоялъ аварагасда вихьулев вуго цо пуланалъул вугев чи квегӀаб квералъ кваналев. Аварагас абулев вуго, ШайтӀан кваналилха квегӀаб квералъ, ай, шайтӀаналъе бокьулел квегӀаб квералъ кваназе. Гьел дуца квегӀаб квералъ кванагилан абун. Гьанже нилъеца пикру гьабе, хириял диналъул вацал, нилъ щал ккарал квегӀаб квералъ кваналелъун ругел чагӀи. ШайтӀаналъе бокьарабги гьабун, шайтӀан кваналеб къагӀидалъищ, яги аварагасе бокьарабги гьабун, кваранаб квералдалъун кваналел чагӀищ?